Estadom llumpay wayrakunamanta runakunata utqayllawan ukunapi rurayninkunawan allin kanankupaq yanapaqhan. Ministrokunawan, uchuy suyukunapi kamachikuqkunawan, yachayniyuqkunawan rimanakuspankum sasachakuypi tarikuptinku yanapanqaku. Hinallataq kay pachapi kaqkuna mana allinman chayachiptin chaylla kutiykachinqaku. 2025 watapim Perú suyu kimsa chiku huk por cientoman miranqa, chaynapim iskay chiku qanchis por cientoman llapa suyupa mirayninmanta kanqa. Kayna kayninqa economía takyasqa kasqantam, chiqapaq hapisqa kasqanta, ñawpapi tarikusqanta qawachin. Chaynapim qullqi churaykunata mirachin, llamkayta pallqarichin hinallataq peruano ayllukuna huk allin kaykunaman aparinqa. Kunan tawa punchaw agosto killamantam, 2025 watapi Censos Nacionales qallarirqun, rurayqa kimsa killapim apakunqa. Chayraq rikarimuqkunawanmi chaylla lluqsimunanpaq jurarimusqata churanqaku. Llapa Perú suyupim 14 hunu wasikunata churanqaku. Colombia suyupa kamachiqnin Gustavo Petrom, Perú suyu Amazoniapi allpayman yaykun, nispa tumpan. Chaynapim Protocolo del Río rimanakuypi qillqasqa mana nanachikuy kanchu nin. Yunkapa patanpim mana hawka chinkachkan. Perú suyum, Gustavo Petro, suyupa patanmanta rimasqanta hatun rimaywan kutirqachin. Ministerio de Relaciones Exterioresmi, Chinería Islaja Perú suyupa, 1922 watapi qillqasqaman hinapiraqmi kachkan. Manaraqmi qellasqaqa tukunchu nin. Universidad Nacional Mayor de San Marcosmi Colombia suyu Santa Rosa islamanta rimanakusqa qillqata nanachinam nin. Huk siglo yunka patanpi churasqa kasqanta yuyarichispa. Petrotam ñawpa pachapi iskayninkupaq hawka kaypaq rimanakusqakunata waqaychanam kana nin. Perú suyuwan Japón suyum huk rimanakuyta hawayllayta takyasqa kananpaq qillqarqunku. Chaynallataq qullqi churanankupaq, watukuykuna kananpaq, tecnologia musuq kananpaq, yachaykunata qunankunakupaq, kuskanku culturakunata waqaychanankupaq. Kay pachapi kikillanmanta kaqkunapi ruranankupaq Juan qillqarqunku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.